So mar an chéad cheist anseo ná cén áit ar rugadh agus tógadh thú? Abair giota beag faoi do theaghlach agus cad é thú. Yeah, clann measctha a bhí ann, Carla. Mo dhaidí, bhí seisean ina Phrotastúnach as an Tigers Bay agus mo mhamaí as Ard Eoin í. Nuair a phós siadsan, bhí cónaí orthu in Ard Eoin. So, rugadh is tógadh mé sna luath seascaidí in Ard Eoin. Ní raibh spás ar bith sa teach sin, bhí cónaí orainn le mamó s'againn. So, tamaillín ina dhiaidh sin, bhog muid go ceantar nua a tógadh, ceantar darbh ainm Turf Lodge. Agus nuair a smaoiním ar Turf Lodge anois, Déanaim cuimhne ar scéal a d'inis Joe Austin dúinne lá amháin, comóradh a bhí i gceist agus Joe ag labhairt, agus as Carrowkeel é, so nuair a bhí seisean ag freastal ar bhunscoil, ar an Aoine chuaigh sé abhaile agus d'fhág sé cairde s'aige. Ar an Luan nuair a chuaigh sé ar ais ní raibh mórán sa rang ar chor ar bith. So, an lá sin, rith sé abhaile agus labhair sé, bhí sé ag caoineadh toisc nach raibh cairde s'aige i láthair agus bhí sé ag labhairt le mamó s'aige agus chuir sé ceist uirthi fán fáth nach raibh cairde s'aige i gceist agus cá háit a raibh siad agus dúirt sise leis, ach son, they're all away, you'll never see them again. Cá háit a bhfuil siad, Mamó? Agus dúirt sí, Son, they're all away, away over that mountain there to a place called Tough Loaf. So, Turf Lodge, sin an t-ainm a thug sí ar Tough Loaf. Bhí sí iontach greannmhar. So, anyway, bhog muid go dtí an ceantar úr seo. Ní raibh áiseanna ar chor ar bith, ní raibh bóthar, ní raibh scoil, eaglais, siopaí, rud ar bith. So, ní raibh bus ar bith fosta. So, bhí orainn siúl fríd gort agus nuair a chuir sé, bhí sé sleamhnach, salach, srl. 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 Ceantar úr a bhí ann, ní raibh mórán aithne againne ar a chéile féin, ná ag daoine a tháinig as an Trá Ghearr, daoine a tháinig as Barr na bhFál ná Ard Eoin. Nuair a chuala agus a chuir siad aithne ar a chéile féin, thosaigh siad ag siúl thart le chéile. So, sin mar a thosaigh an ceantar. Sna caogaidí? So, tógadh Baile Uí Mhurchú sna caogaidí, go díreach, go díreach tús na seascaidí, tógadh Turf Lodge. So, bhí mé 3 bhliain d'aois nuair a bhog mé as an Ard Eoin go Turf Lodge. Ok. Mar, so, an raibh saol oideachais agat, ar fhreastail tú ar scoil agus cén aois go dtí agus ar tháinig tú amach le cáilíocht ar bith? Bhuel, mar dhalta, níor éirigh an t-ádh liomsa ar chor ar bith. Bunscoil, ní raibh scoil ar bith sa cheantar, ní raibh eaglais ar bith sa cheantar, so ní raibh áiseanna ar fáil. Ach i mBaile Andarsan bhí scoileanna, eaglais, srl. So bhí bunscoil, agus tá go fóill, darbh ainm Naomh Treasa. So chuaigh muintir ceantar s'agamsa ar an bhunscoil sin, Naomh Treasa. An fhadhb a bhí againne, na daoine a bhí ag freastal ar sin, an chuid is mó de na daoine sin, meánaicme a bhí ann. So muidne na daoine bochta as Turf. So ní raibh an sagart áitiúil ansin sásta linne toisc nuair a shiúil muid fríd an gort go go hIfreann, go hAifreann ar ar an Domhnach, bhí muid iontach salach agus ní mó na sásta a bhí seisean. Cosúil le na múinteoirí, bhí fhios againn nach raibh suim ar chor ar bith acu sna daoine, na daoine bochta seo. Na daoine eile as Baile Andarsan, tuismitheoirí s'acu, siopadóirí, dlíodóirí, múinteoirí, srl. srl. Muidne, ní raibh éinne fostaithe ar chor ar bith. Lucht oibre a bhí ionainn. I ndiaidh na bunscoile, ní raibh, ní raibh meánscoil ar chor ar bith sa cheantar, so bhí ormsa freastal ar mheánscoil ar Bhóthar an Ghleanna darbh ainm CBS Glen Road. Chaith muid agus an scaifte, an grúpa a bhí ar scoil liomsa as an cheantar, d'fhreastail muid ar an mheánscoil sin ar feadh bliana. Sa dara bhliain, d'oscail. D'oscail siad cúpla bothán. Áit ina bhfuil an Cumann Lúthchleas Gael anois, Gort na Móna, d'oscail siad cúpla bothán ansin agus thosaigh muid ag freastal ar scoil ansin. So seo sna luath seachtóidí. Rud eile a tharla, chuir siad tús leis an mheánscoil úr a thógáil, áit ina bhfuil St Gerard's anois agus é druidte fá láthair. So, chuir siad tús leis an scoil úr ansin, an mheánscoil úr. Thug siad Gort na Móna air, logainm sa cheantar, an logainm stairiúil sa cheantar, in ionad Turf Lodge. So, thug siad Gort na Móna air. So, d'oscail sé thart fá 74. So, mise agus glúin s'agamsa, níor fhreastail mé ar an scoil sin ach ar feadh bliana. So, tar éis sin, d'imigh mé. Um, so, Gort na Móna an t-ainm a bhí ar an mheánscoil. Uh, scoil maith a bhí ann, caithfidh mé a rá, scoil maith a bhí ann. Bhain mé sult as. Ach mar gheall ar scrúduithe, níor éirigh liomsa leis an 11 Plus agus d'fhág mé an scoil gan cáilíocht ar chor ar bith as an scoil. From rebel veins my life I drew, In rebel arms I lay, From rebel lips the lessons true That led me day by day. And rocked to rest on rebel breast, And nursed on rebel knee, There woke and grew, for weal or rue, A rebel heart in me. A rebel heart, a rebel heart, From taint of thraldom free, God's strength instill through good or ill, The rebel heart in me. I read my country's checkered page, I sang her deathless songs, I wept her woes from age to age, And burned to right her wrongs. And when I saw to British law, she never bent the knee. Oh, prouder yet for Ireland beat the rebel heart in me. A rebel heart, a rebel heart, From taint of thraldom free, God's strength instill through good or ill, The rebel heart in me. An aoisghrúpa ina bhfuil tú ansin, tá tú thart fá 13 nó 14, an bhfuil sin ceart nó níos óige? Nuair a. Nuair a d'fhág tú? No, bhuel, gabhadh mé, rugadh ormsa agus cuireadh i bpríosún mé, so. So, sula gabhadh tú, cad é mar a bhí saol i gColáiste na Móna, cad é mar a bhí an raibh, nuair a tháinig an arm, cad é na chéad chuimhní cinn do na coimhlintí anseo i gColáiste na Móna? Bhuel, an rud a tharla, Seans, nuair a tháinig na saighdiúirí, so is cuimhin liom an cuimhne is soiléire domhsa, sin teacht na saighdiúirí. So tháinig siad go dtí ceantar s'againne. Ina dhiaidh sin chuaigh siad go Baile Uí Mhurchú, ach sa chéad dul síos tháinig siad go Turf Lodge. Bhí campa ann darbh ainm Fort Mona, ach ní raibh siadsan ann. Bhí siad go díreach thart in aice, bhí timpeallán ann nach bhfuil ann anois, nuair bun agus barr, bun Bóthar na Móna, bhí campa ann. Ach sa chéad dul síos, ní raibh campa ann. Chuir siad fúthu barr Bóthar na Móna, áit ina raibh timpeallán, bhí spás ann agus just chuir siad sconsa thart. orthu, na saighdiúirí, barbed wire, just sconsa. Agus bhí cónaí orthu, chuir siad puball is araile in airde. So, teacht na saighdiúirí, bhí áthas ar daoine toisc go raibh muid faoi faoi bhrú ag na na hAontaithe, na Dílseoirí. Is cuimhin liom, agus is fuath liom a rá sé seo, ní ghearrfaidh mé ar chor ar bith, ach is cuimhin liom gur ghlaoigh grúpa saighdiúirí orainne agus d'iarr siad orainn dul go dtí an siopa agus is cuimhin liom bhí mé thart fá 8 nó 9 mbliain d'aois agus d'iarr siad ormsa rud éigin a fháil sna siopaí agus thug siad punt domhsa, punt, ní thiocfadh liom sin a chreidiúint, punt, rud ollmhór déanta le páipéar chomh mór sin, an sean phunt a bhí i gceist. So. Friggin d'imigh mé ar nós Usain Bolt, ar nós capall agus níor tháinig mé ar ais. Is trua liom má tá saighdiúir ar bith a bhí anseo ag éisteacht leis sin agus is cuimhin leis ag tabhairt punt do ghrúpa, ormsa atá an locht. So is cuimhin liom sé sin ach ní ní raibh ní raibh scoilt san am sin idir na daoine sa cheantar agus na saighdiúirí, cé go raibh poblachtánaigh ann agus bhí fhios acu an chraic, bhí fhios acu nach raibh na saighdiúirí anseo lenár gcuidiú ach do na daoine sna ceantracha nach raibh an pholaitíocht acu, shíl siad saviours are here. So bhí áthas an domhain orthu agus tháinig siad amach, thug siad tae, Cadbury is araile. 69. 69, agus ní i bhfad gur tháinig scoilt ar an chaidreamh eadrainn, tá's agat, nuair a thosaigh siad ag gabháil ar daoine, nuair a thosaigh siad ag scaoileadh ar daoine, nuair a thug siad tacaíocht do na dílseoirí as Springmartin, scaoil orainn, is araile is araile. Tháinig scoilt air sin agus sin deireadh leis an chaidreamh cairdiúil a bhí eadrainn, you know, go dtí ansin. Cén dóigh a chuaigh sin i bhfeidhm go pearsanta then? Bhuel, bhí mé ag freastal ar an bhunscoil so páiste a bhí ionamsa ansin. So, mar gheall ar an chiall agus an tuiscint, ní raibh mórán ciall ná tuiscint agamsa ar na, na, na fadhbanna agus na fáthanna i gceist. Um, now, bhí ráflaí agus scéaltaí ag dul thart agus muid ag éisteacht leo, so bhí mé ar an eolas go ginearálta ar an scéal a bhí i gceist, ar an rud a bhí ag titim amach. Agus fosta cuireadh tús le stáisiún craolacháin, Free Belfast. So barr Bóthar na Móna tá siopaí ann agus go díreach os a comhair tá árasáin nó tithe ar a bharr, Turf Lodge Top Shops. So árasán amháin. Chuir na hÓglaigh stáisiún i bhfeidhm ansin, Radio Free Belfast. So bhí siad ag craoladh ó an árasán sin toisc nach raibh na saighdiúirí ag teacht isteach sa cheantar. So is cuimhin liom sin agus muid ag éisteacht leis fosta. So ansin, mar gheall ar tuiscint s'agamsa, Bhí mé níos eolaí ar na fáthanna is araile is araile bainte leis an choimhlint, ach toisc gur rugadh mé i gclann measctha, bhí meon Sasanach de chineál againn fosta, mo dhaidí, fear a bhí bainte leis an Orange Order, fear a bhí ina shaighdiúir, Paratrooper a bhí ann agus clann s'aige fosta, bhí siad bainte go mór mór leis an chultúr sin, cultúr a bhí dísleach leis an Ríocht, leis an, leis an Bhanríon agus le na Sasanaigh, tá's agat. So, bhí, bhí kind of baint oscailte, baint poiblí eadrainn agus poblachtánachas. Bhí sé iontach conspóideach, tá's agat, so bhí sé faoi rún, rud ar bith a rinne mé, bhí sé faoi rún mar gheall air sin. So, bhí mé ar an eolas nach dtiocfadh liomsa, like, nuair a chuaigh mé abhaile, cuir i gcás go raibh coirib ann eadrainn agus na saighdiúirí. Bhí fhios agam go raibh ormsa lámha s'agamsa a ní sular ndeachaigh mé abhaile, tá's agat, sa dóigh nach cuireadh ceist ormsa, you know, cad a tharla leatsa, cá háit ina raibh tú, is araile is araile. Agus dúirt tú gur gabhadh tú, cén uair? Cén aois ina raibh tú nuair a gabhadh tú? 16. 16. Yeah. Agus seo chuaigh tú isteach i phriosún? Chuaigh. Agus cá fhad a raibh tú sa phriosún dó? 4 bhliain is 10. So, go díreach, go díreach ansin, an rud a tharla, rud difriúil a tharla ansin, roimhe seo, cimí a bhí sa phriosún, bhí. cimíocht pholaitiúil acu. Ó an chéad lá mí Márta 1960 or 76 baineadh an cimíocht sin uainn. So, duine ar bith a tháinig isteach sa phríosún go díreach ina dhiaidh sin, rinneadh corpaí de na cimí. Rinne siad iarracht corpaí a dhéanamh dínn. So, bhí coimhlint ann, thosaigh agóid, an agóid na bhfear pluide. Agus ansin sa deireadh, tá sibh ar an eolas, tá sé i mbéal an phobail, go raibh an stailc ann. So, an tréimhse sin. So, 1966 suas fá choinne cearta oibre? No. Yeah, yeah. So, scaoileadh saor mé sa bhliain 1990. Ok. Bhí mé 30 bliain d'aois nuair a scaoileadh saor mé. Ok. Tá an Ghaeilge mar páirt mór de do shaol sa lá atá inniu ann. Cén uair, cad é do chéad taithí do bheith ag foghlaim Gaeilge agus cén uair a tháinig an Ghaeilge chun tosaigh i do saol? Aisteach ar fad, áit ina raibh cónaí orm sa sa ceantar seo Corr na Móna Turf Lodge. Um, cul-de-sac, bhí cónaí orm i cul-de-sac, so bhí cearnóg ann agus cineál páirc a bhí i láthair sa chearnóg. Bhí comharsana darbh ainm Al Fox, seanfhear a bhí ann, agus mise ar scoil le mac s'aige. So is cuimhin liom oíche amháin bhí muid, chuir muid tús le tine, tine i lár na cearnóige agus bhí muid thart air. So, arís, fuair duine like, práta, stuff mar sin de agus chaith muid, shíl muid gur Boy Scouts a bhí ionainn agus you know tá's agat ging gang gooley gooley thart an tine. Um, so tháinig cuid de na comharsana chugainne, duine ina measc darbh ainm Al Fox agus nuair a tháinig Al thosaigh sé ag labhairt linn agus chomh luath agus a raibh muid agus eisean compordach le chéile féin, Chuir sé tús le comhrá bunaithe ar an teanga. So ní raibh clue dá leithéid agamsa go raibh teanga difriúil ann. Clue dá leithéid. So thosaigh sé ag caint faoi agus d'iarr sé ar chuid againn freastal ar ranganna a bhí ag dul ar aghaidh i gcumann darbh ainm An Cluain Ard. So d'aontaigh muid agus is cuimhin liom gur fhreastail mé ar thrí nó chúig rang agus ansin mo dhaidí chuir sé stad leis. What do you want to learn that old stuff for? Ah. So seans go raibh an polaitíocht i gceist nó cultúr s'aige i gceist so chuir sé stad leis. So sin an chéad eispéireas a bhí agamsa leis an chultúr sin agus leis an Ghaeilge, tá's agat. Ina dhiaidh sin, na Bráithre Críostaí a bhí i mbun na scoile, bhí siad iontach seasmhach ar fad maidir leis an chultúr. So chuir siad na cluichí chun cinn, chuir siad an cultúr go ginearálta chun cinn, na nósanna, an ceol agus an Ghaeilge chun cinn ach ábhar a bhí i gceist, ábhar scoile a bhí i gceist. So cé, cé go ndearna mé an Ghaeilge mar ábhar ar scoil, ábhar a bhí i gceist, níor ghlac mé leis an chultúr nó an saol nó an tuiscint, ní raibh sé i mo chroí. I m'intinn, go beagán, ach ní raibh sí, ní raibh sí i mo chroí. Go díreach ina dhiaidh sin, nuair a gabhadh mé, mar is, mar is eol do daoine, cuireadh béim, poblachtánaigh, cuireann siad béim ar an oideachas, cibé oideachas atá i gceist, teangaí, chuir siad béim ar Arabic, Laidin, Fraincis, Spáinnis, Gearmáinis, Gaeilge, achan. Mar shampla, dá mbeifeá i d'óglach agus tú ag obair thar sáile, caithfidh teanga a bheith agatsa. So, sé tábhachtach go raibh Fraincis, Gearmáinis, Iodáilis, srl. Dá mbeifeá ag tabhairt cuairt ar Libia, is dóigh liom go gcaithfidh Arabic a bheith agatsa, stuff mar sin de. Agus i gcónaí bhí siad ag rá linne, so, cad é do bharúil nuair a scaoilfear saor thú? Agus daoine a bhí ag rá, bhuel, mise, ba mhaith liomsa a bheith páirteach den struggles go fóill. So bheadh an cheannaireacht sa phríosún ag iarraidh ortsa, so, Cad é a mbeidh tú ag tabhairt leat agus tú ag dul abhaile? Cén scileanna? So, bhí sé tábhachtach go raibh scileanna againne. So, i lár sin, i measc sin, bhí mé, like, an chuid is mó dínn, labhair muid ar aon guth. amháin go mbeadh an Ghaeilge againne agus go mbeimis á spreagadh nuair a fuair muid ár gcinn linn. Sin abairt a bhí againne i bpríosún. De ghnáth deir daoine scaoileadh saor mé. I bpríosún deir daoine fuair mé mo cheann liom. Sean abairt a bhí ann when people escaped, especially from death, death by beheading, they escaped with their head. So fuair mé mo cheann liom, I got released, I got away. Cosúil leis sin, daoine, nuair a rugadh ort, bhain siad na méireanna díotsa, so nuair a d'éirigh leat imeacht agus nuair a rugadh ort, rinne na daoine sin leis an arm eile. So, just na nósanna sin. So, sean abairt a bhí ann, fuair mé mo cheann liom, beidh mé ag fáil mo cheann liom in ionad scaoileadh saor mé. So, nuair a scaoileadh saor muid, thosaigh iarchéimí, thosaigh siad ar fheachtas bainte leis an teanga. Dá cuir i gcás go raibh comhalta ar choiste, grúpa éagsúla ag obair ar son na Gaeilge. Bhí sé práinneach, bhí sé tábhachtach go raibh muid páirteach de. Chan tionchar a chur air ach just a bheith i láthair agus a bheith ag cuidiú leis agus ar nós duit, sé bainte leis an struggles cibé. So, sin a tharla. So, ní amháin sin, bhí sé tábhachtach do na hiarchéimí na páistí, na páistí a chur chuig na Gaelscoileanna. Is cuimhin liom uair amháin, fear darbh ainm an Trá Ghearr, fear darbh ainm Sammy Danes. Deirfiúr s'aige, bhí sí pósta agus bhí clann, bhí teaghlach aici. Gasúr amháin darbh ainm Somhairle fosta. Bhí sé amach ar cuairt. So bhí Sammy Danes béal dorais liomsa ar na cuairteanna. Is cuimhin liom seo. Agus bhí fhios againn go mbeadh níos aige i láthair, Somhairle óg, agus bhí fhios agam go raibh an Ghaeilge aige. So ní raibh, níor labhair mé le cainteoir dúchais riamh, so seo an chéad uair lena bhfuair mé le duine, an gasúr óg seo. So ní amháin mise ach daoine eile sna moscaí a bhí thart orainne, thosaigh muid ag labhairt leo, thosaigh muid ag labhairt leo agus like sin Somhairle mór agus Somhairle óg agus bhain mé sult as sin. Spreag sé mise nó an babaí beag seo ag labhairt liomsa sa Ghaeilge. So mé féin nuair a scaoileadh saor mé, Chuir mé tús le na ranganna sa cheantar, áit ar bith, agus chuir muid tús le naíonra go láithreach. So, sula bhfanann tú ag an naíonra, d'fhág tú, bhí tú líofa? Bhí an Gaeilge agat? Bhí. Nuair a d'fhoghlaim tú an teanga, ar tharla rud ar bith, do you know, an an raibh perspective difriúil ar an saol, ar thug sin ról duit, I mean like, just ar fhoghlaim tú an teanga and then an raibh tú an duine céanna nó cad é a tharla? Oh, oll-difriúil amach is amach, oll-difriúil. Tá 's agat, nuair nuair a mbíonn teanga difriúil agatsa, ag duine ar bith, maidir le na focail, maidir le na habairtí, maidir leis an dearcadh a mbíonn agatsa, bíonn sé difriúil, bíonn tú ag amharc ar ar daoine iomlán difriúil. So, sin mar a bhí. Agus rud amháin a bhí i gceist agamsa, logainmneacha. Roimhe sin, ba ghnách liomsa siúl thart, aithne agamsa ar áiteanna difriúla, ach nuair a tháinig an Ghaeilge chugamsa, nuair a tháinig an Ghaeilge chugamsa, bhí ciall agamsa ar na logainmneacha, bhí tuiscint agamsa, labhair siad liomsa. So, bhí nasc agamsa anois leis an cheantar a bhí thart ormsa agus an stair bainte leis, rud iontach stairiúil like, you know, Béal Feirste, Finaghy, stuff mar sin de, fiú amháin na tithe tábhairne, The Wakeford, Downfane, The Glenowen, Riverdale, stuff mar sin de. So, sráideanna i mBaile Andarsan, Eoghan Bharra, The Blackstaff, so tháinig an tuiscint agus an ciall sin chugamsa. So anois, bhí nasc agamsa leis an stair a bhí ag sinsearaí s'agamsa agus an pholaitíocht, cén fáth nach raibh an tuiscint seo agamsa roimh ré? Cén fáth nár labhair mé like go dúchasach an teanga, you know? So na ceisteanna sin, bhí ormsa freagra a chur orthu agus tháinig an tuiscint sin chugamsa. So, an raibh aon taithí agat, like, tháinig tú amach, thosaigh tú ranganna, bhí tú páirteach, b'fhéidir, ag forbairt naíonra agus eile, cén dóigh a raibh, cén dóigh a raibh taithí agat ar an obair cineál forbairt pobail sin, cén dóigh ar chuala tú faoi sin, an raibh aon taithí agat roimhe sin, an raibh tú ag cluinsint faoi scéaltaí sa phríosún nó rud éigin, nó? Um, so tá 's agat i bpríosún, bíonn áis cothú ann i gcónaí, uh, maidir le cuairteoirí, clann, Arís, léann tú páipéar, iriseáin, stuff mar sin de. So bíonn tú ar an eolas, go ginearálta bíonn tú ar an eolas ar an dul chun cinn, go háirithe leis an streachailt. Agus, you know, like, nuair a deir daoine streachailt, um, rud ollmhór, um, forleathan é. So, struggles, cén sórt struggles? Struggles míleata, sóisialta, bainte leis an eacnamaíocht, an pholaitíocht nó an cultúr. So rinne mé amach go ndéanfainn mo dhícheall an cultúr a chur chun cinn agus athbheochan na Gaeilge a bheith i lár sé sin, you know. Ok, mar just sula a bhíonn social link, bhí muid ag labhairt ansin faoi na luath-nóchaidí, bhí tú i ndiaidh teacht amach as príosún agus bhí muid ag labhairt faoi cén dóigh a bhfuair tú an spreagadh agus an obair seo a dhéanamh. So, cé go díreach an ról a d'imir tú in athbheochan na teanga anseo san Uachtar Chluanaí, Baile Uí Mhurchú, Losín na Móna agus an gníomhachas pobail a tagann leatsa, do you know, cén tionchar a bhí sin agat go pearsanta? So, cad é an ról a d'imir tú? Well, An ról a bhí agamsa, bhí páirt beag baoideach agamsa, ach le chéile, tá's agat, you know, le chéile oibríonn sé, so ní neart go cur le chéile. Bhí scaifte ann, bhí dul chun cinn sa cheantar, sa phobal, le daoine ag déanamh a ndícheall an teanga a chur chun cinn, athbheochan na Gaeilge a chur go reachtúil ar an cheantar seo. Agus bhí, bhí an t-ádh leo, bhí an t-ádh leo, bhí gníomhairí ann na, na sean, as an tseanghlúin, na, na Clann McShane, iad siúd agus Mistéal Andrews, iad siúd. So bhí dul chun cinn maith déanta. Súil agam gur chuir muid leis nuair a fuair muid ár gcinn linn as an phríosún. An rud a rinne mé sa cheantar, lean mé le na ranganna, bhí sé mar nós agamsa sa phríosún na ranganna a chur chun cinn. Chomh luath agus a fuair mé focal nua, scaip mé an focal. Chomh luath agus a fuair mé abairt, scaip mé an abairt. So, lean mé leis an nós sin. Now, sa cheantar, bhí neart dul chun cinn maith déanta sa cheantar cheana féin. Iarchéimí a bhí i gceist, d'éirigh scoileanna J.J. Bradley, daoine mar sin de. Ní amháin gur chuir siad na páistí fríd mheán na Gaeilge, ach lean siad le na ranganna sa cheantar, chuir siad malairt ar na comharthaí sráide sa cheantar. So nuair a tháinig mé amach, bhí achan rud dhátheangach sa cheantar, ar na sráideanna, na logainmneacha sin. So bhí dul chun cinn maith déanta. acusan cheana féin. Ach an rud nach raibh ann, ní raibh naíonra ann, ní raibh bunscoil nó ní raibh naíonra ann. Agus an rud a bhí muid ag iarraidh agus ag smaoineamh faoi le rud áitiúil a bheith in achan ceantar sa dóigh go mbeidh an Ghaeilge ar fáil d'achan duine in achan ceantar. So chuir muid tús le naíonra sa cheantar agus d'éirigh linn. So an chéad bhliain sin nuair a scaoileadh saor mé bhí muid breá ábalta bhí an t-ádh linn agus chuir muid tús le naíonra. So tháinig daoine chun lámh chúnta a thabhairt dúinne. Ar ndóighe fear áitiúil, John Boy Morgan, duine eile a scaoileadh saor just go díreach, Danny Barkley, agus bean as an as Bhaile Uí Mhurchú, Monica Murrah. Bhí taithí aici ag obair le páistí sa naíonraí so d'éirigh d'éirigh linn go mór mór. So bhí scaifte maith ann. Bhí scaifte maith ann. Now, ní raibh ann ach like feeder nursery sa chéad bhliain. So, bhí fhios againn gur chóir dúinn tús a chur le bunscoil ach ní raibh muid réidh, ní raibh suíomh ann, ní raibh na háiseanna ann agus ní raibh an t-airgead againne. So, ar feadh cúpla bliain bhí muid sásta go leor páistí s'againne a chur chuig Bunscoil Phobal Seoighe nó Gaelscoil na bhFál. Agus sin, sin mar a tharla sé. Ansin nuair a bhí muid réidh, fuair muid píosa talaimh agus chuir muid bothán ollmhór ann agus chuir muid tús leis an Ghaelscoil. Agus rud neamhspleách a bhí i gceist mar is eol duit ach anois fuair muid ar na mallaibh fuair muid stádas reachtúil so tá an t-ádh linn. Cad é a raibh an tréimhse is dúshlánaí i measc an tréimhse sin nuair a bhí tú, nuair a chuaigh tusa isteach sa chultúr, sa streachailt chultúrtha, cad é na dúshlánaí nó an tréimhse is dúshlánach duit arís sin? Bhí, bhí achan duine inár gceantaracha ar thaobh na Gaeilge, caithfidh mé sé sin a rá, well disposed. An rud a bhí i gceist, áiseanna. Suíomh, bhí éileamh mór ann ag na daoine sna ceantaracha do tithíocht. So bhí daoine ag iarraidh teach, bhí daoine ag iarraidh áiseanna difriúla, bhí siad ag iarraidh cumann óige do na páistí, bhí siad ag iarraidh seo agus sin agus i lár sin bhí sé iontach deacair béim a chur go háirithe ar an teanga so ní raibh mórán talamh ann. Um, so bhí muid, bhí muid ag iarraidh suíomh, bhí muid ag iarraidh airgead agus áiseanna agus ní raibh siad le fáil. Níor tugadh stádas reachtúil d'achan, do na scoileanna Gaeilge ar bith so struggles a bhí i gceist. Now sa deireadh tá's agat agus tá's ag daoine, tá sé i mbéal an phobail gur éirigh linn le stádas reachtúil a fháil ar an stuff sin. Ach san am sin, sin na, na, na dúshlánaí is mó a bhí againne. Ach daoine, bhí daoine breá sásta cuidiú linn, cuidiú linn. Daoine sa cheantar, bhí siad breá sásta airgead a thabhairt dínn, teacht isteach le bia, na botháin a ghlanadh, stuff mar sin de. Bhain muid úsáid as sewer pipes. So chuaigh muid fríd ballaí go dtí gairdíní príobháideacha, bhí siad breá sásta ligint dúinn sé sin a dhéanamh toisc nach raibh leithreas againne. Bhí siad breá sásta eibhlís a thabhairt dúinne, an leictreachas. So cé gur íoc siad as, so bhí orainne cúpla punt in aghaidh na míosa a thabhairt dófa. Ach d'éirigh linn, mar a dúirt mé. So sin. Sin an tréimhse a bhí, an tréimhse is dúshlánaí dúinne, caithfidh mé a rá. Bhí Bunscoil Sléibhe Dhuibh ann, bhí Gaelscoil, bhí an Naíonra, bhí ranganna ag titim amach, bhí daoine ag páirteach de réabhlóid cineál éigin faoin teanga sa cheantar seo. Agus bhí rudaí eile ag titim amach fosta. Bhí Springhill Community House, bhí The Resource Centre. Cá háit ar tháinig an spreagadh sin? ón cheantar seo chun rudaí a dhéanamh dóibh féin, don phobal. Cá háit a bhfuil an spreagadh, cad chuige a bhfuil sin ag titim amach i do bharúil? Bhuel, áit ina bhfuil muid, seo ionad Glór na Móna, ionad McGill. Mo dhuine, Seán McGill, Des Wilson, nuair a amharcaim siar ar ghníomhaithe poiblí. Is iad siúd na mianta mo gcuimhne go mór mór. Iad siúd, iad siúd a chuir tús le Cumann Comhar sna ceantaracha, iad siúd a thug fostaíocht Do na mná, go háirithe na mná, mar deir daoine, tá seanfhocal ann, tá seanabairt ann, deir daoine pin money for the women. Um, agus bíonn daoine ag gearán nuair a chluineann siad sé sin, ach bhí sé iontach tábhachtach, mar inár gceantaracha bhí fadhbanna ann, cuid de na, na, na lads, na, na, na fir, bhí siad togha don deoch, mar sin de, agus d'ól siad. D'ól siad a sháith leis an pá a fuair siad. Um, so bhí fadhbanna ag na mná, so pin money, bhí sé iontach tábhachtach mar sin de. Agus uh, bhí níos mó na, na, na sé sin ann, níos mó na pin money ann, ach bhí sé iontach tábhachtach, chuidigh sé le na daoine sa cheantaracha. So iad siúd na daoine a spreag mé, iad siúd na daoine, tá mé cinnte amach is amach, a spreag daoine eile, gníomhaithe eile inár gceantaracha. Bhí siad chomh chomh héifeachtach, chomh díograiseach sin gur spreag siad thú, just gur spreag siad thú. An fuinneamh a bhí acu, just spreag siad tusa. So, sílim gurbh é sin an rud is mó a tharla inár gceantaracha, spreag daoine. Cibé treo a bhí rompu, cibé tuairim, cibé struggles a bhí acu. Cén tionchar a bhí ag na comharchumainn sin, a bhí ag Athbheochan na Gaeilge, an forbairt pobail, cén tionchar a bhí sin ar Iarthar Bhéal Feirste agus, coitinne, cén tionchar a bhí sin ar an tír? Ok, so Iarthar Béal Feirste. Tá's agat an tsean-abairt sin, um, tá sé cosúil leis an Bíobla Naofa, ná habair é déan é, as na Clann Mac Seáin. Sílim, nílim ag rá gur leosan an tionchar sin amháin, ach tá mé ag rá an abairt sin, an meon sin, an dearcadh sin a bhí acusan, ná habair é, déan é. Spreag siad an meon sin agus nuair a bhí daoine ar an eolas faoi an chiall a bhí bainte leis, a bheith neamhspleách, just ná habair é, déan é, just déan é, thig leatsa. Sílim, cosúil leis an rud a rinne Seán McGill agus Des Wilson, just rinne siad. Tháinig smaoineamh chucu agus rinne siad. Agus sin an fáth go bhfuil áthas an domhain ormsa le na gníomhaithe óga sa lá atá ann inniu. Tá siad lán le fuinneamh, díograis, tá siad iontach seasmhach mar gheall ar an chultúr, stádas s'acu, cearta s'acu. Um, so, spreagann siad mé. So, sílim gur thosaigh sé ansin, an meon sin, an meon sin. Tá's agat, achan ghlúin, tógann siad ar bharr an ghlúin a chuaigh rompu. An ghlúin sin, Seán McGill, Dessie Wilson. Gníomhaithe cosúil leatsa, tá sibh ag tógáil ar bharr sé sin. Ach nílim ag, ag, ag tabhairt an moladh dófa. Tá mé ag rá go bhfuil muid ag, ag tógáil ar bharr na gníomhaithe a chuaigh romhainne. An tionchar a chuir siad ar, ar fud na tíre. Níl mé cinnte fán rud. Tá's agat, mar gheall ar an struggles, bhí nasc idir Doire, áiteanna faoin tuath, bailtí eile, Iúr Cinn Trá, srl. srl. Agus Nuair a mbíonn template ann, tchíonn daoine sé sin agus cuireann siad tús leis. So má tá an polaitíocht agatsa, má tá, más duine thú a bhfuil ag iarraidh dul chun cinn, forbairt a bheith i do cheantar féin, sílim go mbíonn tú ag éisteacht leis na scéaltaí atá thart agus déanann tú do dhícheall maidir leis sin. Ag amharc siar, Matt, tá tú anseo tamall fada. An bhfuil? Á bhuel, fada go leor agus tá go leor bainte amach ag glúin s'agat. But ag amharc siar, cad é a déarfadh tú atá mar buaicphointe don tréimhse a chaith tú i ngníomhaíocht pobail? An buaicphointe domhsa, nuair a d'oscail muid Ionad McGill. Nuair a chonaic mé na déagóirí, na páistí óga ag teacht isteach, an Ghaeilge acu go nádúrtha agus iad ag caint le chéile. Ansin smaoiním ar mise i lár ceantar lán Béarla, ag bualadh le dream anseo agus ansin a bhí ag iarraidh labhairt as Gaeilge. Ach sna ranganna, mar ní raibh seans nó ócáid ann go dtiocfadh leo a bheith ag labhairt go nádúrtha le chéile féin. So an difear atá ann inniu, rud ollmhór atá ann. So an buaicphointe, domhsa, high point of my life, uh,. An ghlúin seo, meas an domhain agamsa, agus muide, daoine atá chomh haosta liomsa agus níos sine, mar tá daoine níos sine ná mise amuigh ansin, meas an domhain againne ar an ghlúin seo, an ghlúin is fearr sa domhan, caithfidh mé a rá, an ghlúin is fearr, na daoine, an daoine chomh morálta sin, chomh díograiseach, chomh seasmhach sin, You know? So tá an Ghaeilge, tá sí slán, tá sí slán leis an ghlúin seo agus tá daoine, tá daoine, bíonn siad ag labhairt ar aon ghuth amháin maidir le cearta s'acu, you know? So sin an buaicphointe, cara. Cé hiad na ceachtanna i do bharúil a dtig liom foghlaim ó tréimhse s'agat? Sa ghníomhachas pobail, san eagrán teanga, na comharchumainn sin uilig. Cad é a thig liom foghlaim ón tréimhse sin chun cur i gcrích sa lá atá inniu ann? Níor mhaith liom a bheith ró-phearsanta faoi seo, ach daoine atá mar ghníomhaí sa cheantar, daoine atá ag iarraidh forbairt a chur ina gceantar féin. Bímse buartha i gcónaí fá maoiniú nó deontas a mbíonn ar fáil. Mar rud a rinne na Sasanaigh dúinne thar na blianta, bhí an t-airgead acu agus bhain siad úsáid as an t-airgead sin scoilt a chur eadrainn. Cén fáth go bhfuair an grúpa seo nach bhfuair an grúpa sin post ar fáil? Cé beidh ag fáil an phost sin? Cé nach mbeidh? So tarlaíonn sé sin agus. Bímse buartha, bímse buartha go mbeidh béim ar maoiniú agus nuair nach mbíonn maoiniú ann, cad é a dhéanas daoine? So bímse buartha fá sin. Ní chreidim gur chóir do daoine íoc as a bheith ag foghlaim a dteanga féin. Ní chreidim sé sin. So bímse buartha fá sé sin. An rud, an rud atá is tábhachtaí, an rud is tábhachtaí domhsa, go mbíonn an grá, grá na teanga, inár gcroíthe, sa dóigh is nuair nach mbíonn maoiniú ann, nuair nach mbíonn airgead ann, nuair a mbíonn easpa bearnaí ar achan rud ann, go mbeidh an ghlúin seo ann i gcónaí ag leanúint ar aghaidh leis an dul chun cinn, le athbheochan na Gaeilge, leis an struggle sin maidir leis an chultúr, go mbeidh siadsan ann, ceartaí na nGael, go mbeidh siadsan ag dul ar aghaidh ag struggle, ag iarraidh sé sin. So, na ceachtanna, chonaic mé sin, ní amháin le grúpaí bainte leis an chultúr agus an teanga ach le grúpaí inár gceantaracha. Um, sin rud a rinne na Sasanaigh ach tarlaíonn sé sin achan áit ar fud an domhain le grúpaí agus daoine dúchasacha. An cheist dheireanach, cad é an fís atá agat don phobal, do phobal féin sa todhchaí amach anseo? Fís? Wow! Fís ag teacht uaimsa? Deacair a rá, cara. Um, so, cónaí orainn in Éirinn. Rud a smaoiním nuair, mar shampla, just mar shampla, nuair a, nuair a ndéanaim ranganna le daoine i mBéarla, deirim leo, what's the Irish word for a mountain? What's the Irish word for a valley? Agus deir daoine, níl 's agam. Smaoin ar an chiall air sin. Éireannach agus ní thuigeann siad sliabh. Cé go bhfuil sliabh thart orainne, Sliabh Donard, Sliabh gCuillinn, Sliabh na mBan, Sliabh Dubh. Um, what's the Irish word for a valley? Níl 'fhios agam. And we have glens all round the place. So, an fhadhb sin, an, an rud sin, an scoilt sin eadrainn agus ár gcultúr féin. Right? Bhí na Sasanaigh chomh héifeachtach nach bhfuil tuiscint ar bith againn air sin. Bean, sloinne s'aici, Geraldine Mac Manus. Mac? Son of? She's a woman. Ní thuigeann daoine sé sin, na rudaí beaga sin. So fís s'agamsa, rud beag, go mbeadh daoine ar an eolas fá na rudaí beaga a ndéanann nasc eadrainn. agus an talamh ar a siúlann siad, na hainmneacha as a bhaineann siad úsaid, agus an ceantar atá thart iontu, an stair bainte. Where did we grow our crops in Belfast? Simply, Finaghy, Fields of Gold. Rud chomh simplí le sin, sa dóigh go mbíonn an tuiscint sin againne, sin an fís a chuirfinn roimh daoine. Chan rud mhór, rud beag, ach rud iontach tábhachtach, cara.